Viewers, Dimapur 24/7 etia GS Road te ahi kena ase. Kali around 7:15 te hoishe koile etu GS Road te hoishe koile ekta blast hua laga ami khan hunibole parishe. Etu tu hoishe koile etu ami khara kuri thaka laga Chai Banarasi Pan etu coffee shop te hoishe koile coffee bona thaka laga, coffee bona laga machine etu tu hoishe koile blast hoishe koina ami khan etu hunibole parishe. Etu karne aro etu ekla nohoi kena manu jokhom bi paishe koina etu bi hunibole parishe. Etu nimite ami khan further details janibole nimite ami khan ekbar dukandar ke bi ekbar huda hudi kuri sabo. Chai ke, chai pan. Acha bhaiya, firstly thank you so much apni Dimapur 24/7 khan yenia time dia nimite. To apni kali laga incident etu coffee machine phati na to hoishe koile etu laga incident detail para apni ekbar koi dibo aro to hoishe koile kiman manu to hoishe koile jokhom paishe koina. Thank you 24/7 coverage dia karne. Kali some 7:15 eneka te etu incident te eneka happen hoi jaise. Coffee machine ama khan etia dukan khola to ama khan khali 4 mahina hoise. 4 mahina te etu machine to Isor morom para machine laga osor te to kunba thaka nai. Life casualty to eku hua nai. Khali ami la manager ekta aro dukan la chokra ekta duijone olop hath te aro pit te jokhom paise. Hoile bi dukan he olop bishi kiba nuksan hoi jaise ami la bhitor te. To etu machine bi bishi purana nohoi, sob 4 mahina hoise dukan khola to. Etu ase. Acha, to technical issue thakishe na, na current laga problem thaka nimite enia hoise? Na, current laga problem to ami la bhabna to kobole napare. Ami bi dukan te thaka nai, khali ami la manager ekla he thakishe. Aro dukan te ekta staff ekta thakishe. Aro ekta staff thakishe, hoile bi tai ke to eku bi hua nai. Aro dukan te customer bi ekta bi thaka nai. To current laga issue to thaka nai, alag machine khan to eku kiba hua nai, etu coffee machine he kiba ki karne eneka hoise, etu to kobole naparibo. To jokhom to hoishe koile apni koa hisab te duijon hoishe koise, to tai jun la condition to kine ase? Nai, thik ase, ekjon to discharge hoi kena etia ghor te bi ahi jaise, tai ke hath te olop lagise, aro ekta etia treatment jai ase, tai bi out of danger ase, eku nohoi, eneka tai olop pit te injured hoi kena ase tai. Acha, to hoishe koile etu injured hua to hoishe koile duijon workers khan ke hoishe koise. To tai jun bi osor te thaki na etu machine para lagi dise na, na kine hoise, ekbar detail para koi dibo. Ekjon to machine para he kiba machine la saman he kiba lagi kena tai la hath te lagise. Aro ekjon to tai almirah kunba laga osor te thakise, etu almirah he crack hoi kena gira time te tai ke olop tate para jokhom pai jaise tai. Machine tu hoishe koile ki company la thakishe, aro tu hoishe koile kiman purana hoishe? Etu Noida laga moi khan kiba franchise ekta ase, to sob machine khan to Noida para aha laga ase, sob company laga setup he ase. Etu ama khan franchise loi kena ase company laga, Noida laga, Mas Banarasi Pan aru etu kiba cooler chai to, to machine khan to sob company laga he ase. Kiman nutun, kiman hoi? 4 mahina hoise etia loi. Acha, to hoishe koile etu nohoa agete olop machine la para hoishe koile awaz khan ki khan olai thakishe na nai? Nai, nai, eneka to eku awaz khan nai. Aro machine laga osor te kunba thaka, kun bi thaka nai. Machine bi operate kora nai etu time te, to machine bi khali thakishe. Customer bi thaka nai ekta bi na. Nahole to customer thakile to ekta kotha, customer bi ekta bi thaka nai. Ami khan ke dukan malik para bi jankari dise ki kali laga incident tu hoishe koile duijon manu tu jokhom paise koise, aro tu hoishe koile takhan bi out of danger ase, iman etu major incident tu, major accident hua nai koine etu bi jankari dise, aro tu hoishe koile takhan la dukan tu hoishe koile 4 months he hoishe koise, aro tu hoishe koile etu machine khan kina bi hoishe koile 4 months ena he hoishe koise, etu bi nutun ase koise, hoile bi exact issue ki hoise, etu laga reasons tu tahan bi najane koise. Aro tu ami khan sawole par nisna etu blast hua laga etu incident tu hoise koile ekdam dangor laga hua ase, ami khan bi dikhibole parise. Yate glass khan bi bhangi na ase, yate bi sabi ami khan la side te sob yate uri na ase, aro opposite la dukan te bi punjise koise, etu blast hoi kena etu glass khan phati kena tate puncha bi. Aro tu hoise koile yate camera, bitor laga saman khan tu hoise koile sob bia hoise koina etu bi jankari dise. Tate ami khan eku CCTV footage support khan bi diwole napara hoise, kile mane dukan laga saman khan tu sob enika hoise koina. Aro ekta appeal bi kuribo mon jai ase, viewers khan ke, ami khan saman kina time te nutun nisna dikhi kena bitor laga engine khan tu hoise koile refurbish enia bi purana dali kena bi hobo pare. Etu nimite apni khan ki ki machines, specially enika la machines etu tu hoishe koile ekta bishi risky laga ase. Etu nimite apni khan machines khan enia nakina age te manufacturing date khan aro etu hoishe koile warranty guarantee khan bhal para check kurina loile bishi bhal hobo. So aji laga updates ami khan yate khotom kurishe. Further details karne sai thakibi Dimapur 24/7.